Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini saya habis pulang pasar. Seperti biasa, review belanjaan harian dari majikan. Saya yang belanja. Hari ini saya belanja 150 tanpa masak sup ya guys. Ini dapat apa aja? Iya. Nah, ini dapatnya. Karena stok telurnya udah mau habis, saya juga beli telur. Terus sekarang Hongkong yang lagi mahal itu sayuran ya. Sayuran, jadi ini saya beli, ini murah. Ini $15 dapat 2 ya, kapri. Hari ini masaknya kapri terus ya. Kapri, ini sayur hijau, sawi ya. Aku saya suka. Terus ada tahu. Ini tahu kecil-kecil itu guys. Tahu kecil-kecil bisa untuk campuran. Ini sayurnya. Ini. Terus tadi saya beli ini juga chicken wing. Ada juga fish cake. Nah begini, ini taruh kulkas dulu guys. Karena nanti masaknya nanti sore. Terus ada bawang bombay. Ini bawang bombay. Terus ini apa ini? Oh, ini babi panggang. Ini udah dibumbuin. Terus saya nanti tinggal goreng. Karena kalau bumbuin sendiri itu males guys. Maksudnya simple. Ini tadi saya beli martabak telur sama rendang untuk makan. Oke guys, jangan lupa ya like, share, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Cintaku mengganggu kowe. Today hari ini saya belanja $200 dan harus bikin sup ya. Orang Hongkong itu bikin sup. Hari ini supnya sup apel sama pear. Nah, $200 guys, ini belanjaan saya. Ini apa ini ya? Daun bawang ya, $3 sekarang. Tahu. Nah, terus ini pearnya ya, ini nanti untuk sup. Terus ini ada daging ikan ya, ini $20. Nah, ini apa ini guys? Ini apelnya buah apel ini ya guys ya, apel merah untuk sup. Apel merah. Ini pearnya jatuh. Terus ini sayur ya. Ya, hari ini sayuran di Hongkong ini mau musim dingin. Mahal banget guys. Ini $15 ya, 2 ya. Chili sama ini apa ini? Sawi putih ya. $15. Terus ini daging babi. Ini daging babi ada tulangnya, di steam buat tuan saya, singsang. Terus ini daging babi cincang. Terus ini apa ini? Ini kacang almond buat sup. Ini gula pasir ya, gula pasir. Karena kalau saya bikin teh itu saya gulanya beli sendiri ya, walaupun emang ini uang saya ngambil dari uang belanja sih.
Gulanya taruh di sini ya guys. Gulanya taruh di sini, di sini, di sini. Nah ini waktunya sudah mepet, saya harus bikin sup. Habis ini jemput anakku yang kecil itu pulang sekolah. Jangan lupa ya friend, like, share, and subscribe. Jadi saya baru pulang dari pasar. Tadi saya ke pasar nggak nge-vlog ya. Ya karena sama aja lah ya, pasar ya adanya itu-itu aja. Oke guys, untuk membuat sup seperti biasa, daging babinya itu dicuci dulu ya. Dicuci dengan air yang mendidih. Nah ini ya guys ya. Memang peraturannya begitu ya guys ya. Peraturannya. Ini dialupin ya. Ini daging babinya. Di cutsoy namanya ini. Bukan cutsoy ya. Dia cutsoy lah. Nah dicuci sebentar saja. Nah kono guys, kono ya, ini dicuci sebentar saja, 5 menit saja. Pokoknya biar buang kotorannya, maksudnya ini ya lemak-lemak gini ya. Nah udah, padamkan api dan biarkan dulu. Nah karena ini sup apple, saya harus potong ini ya, kulit-kulitnya juga ambil ini guys, ambil panci sup. Ambil panci sup. Aduh rumahnya sempit banget guys. Nah ini panci supnya, saya harus taruh air sampai penuh. Oke guys, untuk membuat sup apple itu, ini sup apple ini sangat bagus untuk menghilangkan dahak, juga penyembuhan batuk gitu ya, batuk pilek itu katanya bagus gitu ya. Ini apple-nya ini apple yang gini ya guys ya, yang merah gini, kayak Washington apple, tapi ini apa ya, ya pokoknya yang apel merah. Terus buah pear, terus ini ya jamur apa ini direndam dulu. Ini saya kerendamnya pakai mangkok yang kecilannya besar. Ini apa ya, pokoknya ini kenyil-kenyil itu kayak rumput laut tapi enak gitu ya. Terus kacang almond, terus ini, terus damovaco. Oke guys, ini dikupas semua kulitnya ya, kulitnya harus dikupas. Terus ini yang biji-bijinya ini juga nggak mau ini ya guys ya. Lah begitu guys, cara-caranya seperti itu diantaranya. Ini saya mau mengupas pear dan apple-nya dulu guys, banyak banget ini guys. Nah segini berantakan dulu, nggak apa-apa. Terus ini tadi kan daging babinya udah di jutso ya. Jutso itu dicuci dengan air panas, terus ini dibilas lagi dengan air dingin, maksudnya dicuci bersih gitu ya. Nah terus nanti tinggal cemplung-cemplungkan di sini, cemplung-cemplungkan ini. Nah dan juga apelnya plum. Supnya guys, sup apple. Wow.
Sup apple, sup apple. Wow. Bumbunya mantap. Mantap ya guys, supnya ini guys.